Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Dimapur te Skill Development Center bonabole department pra contractor P Chuba ke 1.79 crore dishe koishe October 2015 te. Hoile bi itya tak Skill Development Center to bonai kena thakia dikhi pa nai. Public Accounts Committee pra bi department ke building completion reports aro Lokayukta's investigation laga final report bi dibole recommend kuri kena ase. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland tu 251 projects laga 600 crore utilization certificate submit kuribole para nai koi kena, just recently Controller and Audit General of India pra koi kena ase. To aji Hornbill TV khan bi mohan ekta etu alag alag projects khan ki hoi kena etu complete na hoi kena utilization certificate bi dibo na pari kena ase. Etu opor mohan ekta apni khan ke janai dibole ahina ase. To moi itya moi la hat te etu Public Accounts Committee laga report, etu 13 General Nagaland Legislative Assembly te etu report thakia laga mohan yate likhi kena ase. To etu laga opor te mohan ekta yate Dimapur te Skill Development Center bonabo nimite 1.79 crore etu ekta contractor P Chuba koi kena tai ke contract di kena ahise. Kintu etu Skill Development Center laga itya kahani kute ase, kute banai na ase, aro etu center bi kute kuri kena public khan, mohan general public khan etu utilize kuri kena ahi ase. Etu itya tak bi report napai kena ase. Etu nimite apni khan ke etu yate Public Accounts Committee te yate ki likhi kena ase, etu apni khan ke first, apni khan ke moi ekbar puri dibo. Etu piche te he ki hoi ase, etu apni khan ke janai dibo. To first of all, etu Skill Development Center at Dimapur, etu banabo nimite yate taikhan laga report hisab te moi apni khan ke purai dibo. Page number 96, Public Accounts Committee laga report hisab te. Yate likhi na ase ki, the department awarded September 2015 the work establishment of Skill Development Center at Dimapur to a contractor, Shri P Chuba, Dimapur, at a cost of 1.79 crore. Within one month, October 25, 2015, the contractor was paid full amount. Completion progress report of this work was not available on records. As per the estimate, a three-story building was to be constructed. However, during joint inspection, July 2017, an under construction building owned by the Changki Mission Society, which was funded from the contribution by Changki citizens, was shown at the audit. Thus, the fund of 1.79 crore provided for setting up of Skill Development Center was not utilized, for which it was sanctioned. In the absence of completion certificate, progress report of the project, and other relevant records, possibility of misappropriation of funds of 1.79 crore could not be ruled out. To yate taikhan Public Accounts Committee laga itu ase, yate report likhi kena thaka tu. To yate moikhan jani paise ki itu laga report, itu laga records hisab te government tu itya P Chuba itu contractor tu Skill Development Center banabole itu poisa sanction kuria tu tai one month te full amount pay kuri dise, hoile bi tai itu ghor nabanai na, Skill Development Center nabanai kena itya yate apni cameraman ke olop dikhai dibo, Changki Mission Center Society laga building, itu photography tai di kena government ke itu dikhaise koise. To itu dikha piche te inspection te taikhan ground inspection kuri kena jani paise ki itu laga building tu Changki citizens khan pra funded kuri kena taikhan laga Changki manu nimite itu chula laga building ase. To in reality, P Chuba tu itu Skill Development Center tu nabanai kena itu la picture he dikhai na ahi ase. To itu la report yate likha hisab te itu actually itu Skill Development Center tu Nagarjan te banabole laga ase koise, kintu department ke eku nakoi kena itu contractor tu Naga United Village te itu shift kuri dise koise. To Hornbill TV pra moikhan Naga United Village te bi moikhan jai kena council chairman, secretary aro youths khan logote bi etu skill development center tu Naga United Village te banai ase na nai, kote banai ase, moikhan huda hudi kurise. Hoile bi tate council khan members khan pra, tate busti manu pra koi ase ki etu yate busti bitor te tu eku skill development center bi banai thaka bi najane aro thaka bi najane koi kena ase. To yate report hisab te etu yate Public Account Committee pra bi recommendation aro tai khan laga etu observation bi di kena ase ki etu Chuba, P Chuba ke etu kote banai ase aro progress bi within 2 months etu reports tu, etu reports likhi kena etu present kura tu 5 August 2021 te hoise. To tai khan la recommendation aro tai khan etu observation likha tu tai khan ground reality etu check kuri kena etu misappropriation, etu fund tu misuse kura nisna ase. Etu karne tai khan etu within 2 month etu file kura piche te within 2 month etu full photograph project laga report bi dibi koi kena tai khan etu likhi kena ase aro Lokayukta ke bi etu investigate kuribole ase. To itya 2022 hoise, almost 1 year opor hoi ase. Hoile bi itya etu laga progress, etu skill development project, skill development center banabole la project tu itya government hoile bi kinika take up kuri ase, ki step loi kena ase, itya tak moikhan jani pora nai. Etu nimite government tu etu misappropriation, misuse kura laga tai khan etu jani loise, likhi kena bi ase, hoile bi likha piche te further step tu ki loi ja ase, etu he janibole mon ase. Etu karne aji Hornbill TV hoile bi etu remind kuri dibo nimite Lokayukta bi etu investigate kuri kena etu 1.79 crore skill development center banabole laga etu fund tu kote ase, investigation kuri kena ki results, final results ulai kena ase, etu bi janibole mon ase. Etu nimite itya moi public khan ke janai dibole mon tu etu 1.79 crore tu etu public laga poisa ase. Government pra etu skill development center banai kena moikhan Naga youths khan ke etu skills hoile bi alag alag training di kena jabole la ase. Hoile bi itya report hisab te etu building tu Changki Mission Society laga ase. Etu tai khan laga ase. Yate eku itya etu building te tenants khan bohi kena eku skill development center bi nai. First of all, P Chuba tu misa opor te misa koi kena etu tai ja ase. First tu tai building kuri ase koi kena photograph bi di kena tai kurise. Etu piche te Nagarjan te skill development center banabole laga tu department ke eku nakoi kena Naga United Village te shift kuri dise koise. Naga United Village te jaise, Naga United Village te eku skill development center banai kena thaka nai. To itya P Chuba tu skill development center nabanai kena misa laga skill develop he kuri kena itya center tu kote ase, moikhan bi bisari napari kena ase. Hoile bi itya 1 saal opor hua ase, etu yate report di kena government bi etu sai kena etu tu thik nohoi koi kena kuri ase. Hoile bi kiman etu laga progress, etu laga investigation laga result ki ase, etu janibole mon ase. Public khan bi equally etu demand kuribo lage. Project tu 1.79 crore laga project tu kote ase, kote center banai na ase, etu sob manu jani kena etu facilities bi available kuribo laga, janibole laga sob manu laga icha ase. Moi Adonai Hari with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur. Central Bureau of Investigation to Nagaland based air hostess Rosie Sangma laga mysterious death to Gurugram Hospital ke blame kuri ase. CBI pra statement dia de Gurugram Hospital laga negligence karne Sangma to murishe koishe. Etu piche de Rosie Sangma laga nephew Samuel Sangma bi Rosie muria piche de hospital staff pra hospital de dead body opor de video loa nimite assault kuria pra suicide kuri kena murishe koishe. CBI to National Human Rights Commission ke confidential report submit kurishe. Assam based Garo Development Council Chairman Alex K Sangma pra complaint lodge kuria piche de Ministry of Home Affairs laga directives pra case tu CBI ke di dishe. Rosie tu Dimapur, Nagaland laga ase aru Delhi te thakishe. Tai tu menstrual bleeding, loose motion, right leg aru duita hath bikhai kena Gurugram based Alpha Healthcare Hospital te admit kurishe. CBI laga report hisab te Rosie tu critical patient thaki kena bi menstrual bleeding hoi thakia homoi te bi dentist aru doctor ekjon pra treat kuri thakishe kuishe. CBI khan tu Doctor Anuj Bishnoi aru Doctor Anjali opor te regular case register kuribole ase kuishe. Nagaland laga Principal Chief Conservator of Forest aru Head of Forest Force, Department of Environment, Forest and Climate Change, Dharmendra Prakash pra October 4 te Kiphire District jaise. October 5 te Prakash, kun Nagaland Forest Management Project laga Chief Project Director bi ase, tai Penkim Bosti jai kena Village Council members aru Joint Forest Management Committee ke log paise. Etu piche te tai community kitchen aru church water tank EPA aru WHS laga project pra banai thakia saise. October 6 te Dharmendra Prakash Fakim Bosti jai kena Wildlife Week manaise aru etu pra tai sobse poila PCCF and HOFF Fakim Wildlife Sanctuary visit kuria kuishe. Tai laga etu visit tu manu khan ke kinika diktar khan sai kena samna kuribole paribo etu opor te janai dibole thakishe. Etia moikhan khata break ekta loina wapas ahi jabo, kuti bi najai kena sai thakibi. Welcome back, Raigi News Bureau. Etu sal Norwegian Nobel Committee pra Belarus laga activist Ales Bialiatski ke Nobel Peace Prize dibole faisla lua de Belarus pra khushi napa kuishe. Nobel Peace Prize tu namania janai kena kuishe ki prize laga founder Alfred Nobel tu tai laga grave pra turn kuri ase. Age de committee pra Belarus ke human rights advocate Bialiatski kun ke tax nadia laga inzam pra thuri kena ase, tai ke charibi koi kena matishe. Norwegian Nobel Committee pra Belarus laga authorities khan ke Bialiatski ke chari kena tai ke Oslo de ahi kena prize to lobole matishe. World Health Organization pra bacha khan karne charta Indian made cough syrups opor te alert issue kura piche te Central Drug Standard Control Organization do urgent investigation shuru kurishe. 66 Gambian bacha do Maiden Pharmaceutical Limited pra cough syrup manufacture kuria consume kuria piche te morishe. CDSCO team khan do company laga Sonipat manufacturing unit phunchishe, hoile bi bon hoi kena thakishe. Drug regulators khan do manufacturing facility pra cough syrup laga sample collect kuri luishe. World Health Organization khan do itu opor te medical alert issue kuri kena ase aru results do 2 din piche te olabo koi kena expect kuri ase. Friday te Eastern Nagaland laga district pura Frontier Nagaland mangi kena ekta mass walkathon movement rakhishe. Etu movement tu Eastern Naga Students Federation pra organize kurishe. Why Frontier Nagaland laga theme chulai kena Eastern Nagaland laga jaga alag alag bishi te manu khan rasta te ulai kena walkathon to join kurishe. ENSF pra 26 August resolution loi kena election bi boycott kuribole plan ase. Of Assam, hütsütsü khüdula yoradanü Naga Hill Tuensang area ba tsücho, hütsü bekhyah la school, primary health center ko lang khürü külüpchonü licho, hütsüri atümungnü S school PHC highway tsü ashinü nguchinü licho. Nagaland Statehood Act number 27 of 4th September 1962 nyümong tsüchenü Nagaland State tsü 1st December 1963 nyümong Eastern Nagaland Region, NEFA and Naga Hill District of Assam yoradanü full-fledged state kangcho. Tanya India government nü Tuensang District tsü Eastern Nagaland achibi khüdu chonü Eastern Naga Student Federation Headquarter Tuensang nü, dated 7th October 2022, to the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi, Government of India, South Block, Raisina Hill, New Delhi, through the Deputy Commissioner Kiphire, Nagaland. Subject: Memorandum. Honorable Sir, while taking delight in conveying our warmest greetings, the United Sangtam Student Conference and apex student body of Sangtam Naga tribe under Eastern Nagaland is constrained to petition this memorandum to your esteemed office in the regard Frontier Nagaland statehood demand. One. No statehood! No statehood! We want statehood! We want statehood! Nagaland te kiman directorate ase, etu PHED laga hobi, PWD laga hobi, har kisim directorate ase. Iman department ase, ekta bi Eastern Nagaland te nai. Sob Dimapur, Kohima, Dimapur, Kohima. Nagaland te ekta railway station ase, etu bi Dimapur te ase. Aro ami bhabna kurisile next railway station tu Tizit te hobo. Banaise, pusung din, last some months ago inaugurate kurise. Etu tu kote ase? Etu bi Shokhuvi, Chümoukedima. Tate inaugurate kurise to. Airport laga kotha koi ase. Jahaz bira. Aman Eastern Nagaland te ekta jaga bi nai. Etu bi Dimapur te ase. We want! Long live! Long live! Long live the KSU NUC, hey! Bosti ami khan etu janai di ase. Aji, ama khan, ami age te jai ja, speaker khan ba, kahani, ami khan laga historical rights, constitutional provision, ami khan laga dukh, political deprivation, sob koise, ami etu continue kuribo. Hoile bi, aji ami khan laga social economic injustice, ami khan laga human resource development, ami khan Eastern laga condition ki di ase, aru ki hobole ase, ami khan jama kura ki, ami youth khan ki, ami khan public khan ki, ami khan Eastern manu ki, etu challenge kura kobole mon ase. Ami khan thaka nai, hoile bi, ami khan laga forefathers khan ba, ami khan laga baba, ma, uncle khan ba koa, leaders khan ba koa huni thakise. Ami khan Eastern Nagaland te ketia education aise, Naga movement olaise. Ami khan education lobole para nai. Manu 30, 40 years ahead hoise. Imphal West District te MLA Kh Loken laga ghor bahar te medium intensity IED explode hoise. Police para koa tu gate damage hoi kena ase aru etu logote street lamp aru rasta bi bia hoi kena ase koise. Kali sham te Kwakeithel Taklemapam Leikai area te explode hua piche te Manipur police team aru bomb experts khan explode hua jaga te pungchi kena inquiry shuru kurise. Etu itia bi etu incident te kun ke bi arrest kura nai. Local manu para koa tu Singh para tai laga ghor te gushi thakia time te IED tu explode hoise koise. Singh para reporters ke koa tu tai tu kun logote bi dushmani nai aru etu matter tu jaldi investigate kuri dibi koi kena demand kurise. Around, my name is Dr. Loken, it's MLA Sagolband AC. Around 8:10 PM at night in the evening, some unidentified persons threw a IED bomb at my gate and they blast it. It is a very unfortunate incident. I have no any doubt or any quarreling between any group or any, say, NGOs. I have no any bad or any demand or anything. I don't have any doubt. I am very clear as a social worker. Last 30 years I have been serving for the people. This is a very unfortunate things. Actually, I do not know what is that their feeling and their ideas why they are attempting to such an incident occurring at my residence. It's very, very, very unfortunate and very condemnable. I never did wrong against any group or any CSO. Central Sorkar pra Chief Justice of India Uday Umesh Lalit ke tai laga successor laga naam lobi koise, kile mane tai do November 8 te retire hobole ase. Minister of Law and Justice pra Chief Justice of India ke letter likhi kena pataise aru appointment karne memorandum of procedure hisab pra tai laga successor laga naam recommend kuribi koise. Justice Lalit laga retirement do ek moina hi hoise, tai do August 27 te President Droupadi Murmu logote pra Chief Justice sworn in koise. Lalit to Justice NV Ramana ke succeed koise. Justice Ramana pra norms laga seniority hisab pra Justice Lalit ke recommend koise aru President pra tai laga appointment confirm koise. Justice Lalit to November 8 te office charibole ase. Chief Justice pra senior recommend kuri kena senior most judge ke tai laga successor bana practice hisab te Justice DY Chandrachud pra 50 Chief Justice of India appoint hobole expect kuri ase. Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.